Bankada Fretilin konsidera ezonerasaun no nomeasaun ba Prezidente Autoridade Munisípiu viola Lei Funsaun Públika. Deputadu Antonino Bianco levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e, liga ho prosesu nomeasaun no ezonerasaun ba prezidente munisípiu no postu administrativu, diretór sira ne'ebé nonu governu halo. Tuir Bianco, ezonerasaun no nomeasaun ne'e kontra Lei Funsaun Públika iha artigu 7, ne'ebé fó kompeténsia ba Funsaun Públika no sira maka bele halo desizaun. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adrito Hugo, konsidera asuntu ne'ebé deputadu Antonino Bianco levanta iha plenária ne'e la iha baze fundamentál, tanba mudansa ba prezidente autoridade sira ne'e bazeia ba dekretu-lei ne'ebé Prezidente Repúblika promulga ona. Hola atu eleva nivel ida kompeténsia administrasaun iha nivel munisípiu nian ida, presiza lei. 120 dias ne'e Ministériu Administrasaun Estatál, ou Konsellu Ministrus, ou selu karteira, ou pezu ida todan karteira ba haree situasaun iha terrenu i transforma ba dekretu-lei lubuk ida liga ho alterasaun, mudansa. Tanba ne'e sai no señór deputadu Bianco sei ko'alia ho deputadu sira liga ho asuntu ne'e, la iha baze fundamentál tanba dekretu-lei sira ne'ebé ke aprova ba mudansa sira-ne'e bazeia ba dekretu-lei ne'ebé ke promulga husi Sua Exelénsia Prezidente Repúblika. Tanba ne'e maka argumentu ne'e katak ne'e viola Konstituisaun, viola Lei Funsaun Públika, ne'e la iha baze fundamentál. Tanba ne'e halo ba alterasaun. Governu, no governu haree katak importante atu halo atensaun sériu. Daudaun ne'e Prezidente Autoridade Munisípiu tolu, hanesan Ainaro, Manufahi no Manatuto, ho nia diretór munisipais, administradór postu administrativu, sekretariadu munisipál na'in-tolu, mak simu ona pose husi Ministra Administrasaun Estatál iha ida-idak nia munisípiu. Tuir planu sei fó tan pose ba prezidente autoridade munisípiu sira seluk, maibé sei hein proposta husi Ministériu Estatál ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 3/2026 fulan Marsu ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.